ka vun halpiak ṭhan ta hna lai i thih tiang zu a dingmi hna caah khamhnak hi ruahchannak um maw? Baibal hlun ah hin zu din zu dingmi hna kong tam ngai um cun tuchan a cheu pastor zong atu tiang a dingmi an um i Khrihfa aa ti ṭung i a dingmi kan tam. Hihi zungzal nunnak a donh kho lai maw? Keimah nih ka von leh lai i sacung te nih a von bet te lai a herhmi te um a si ahcun zungzal nunnak conak hi tuahsernak pakhat hmanh aa tel lo ti hi pakhatnak a fian bak hau. Zudin din lo ahcun sualnak tuah tuah lo he hin zeihmanh pehtlaihnak a ngei rih lo i a pakhatnak cu hrin ṭhan bak kha a si. Hrin ṭhan hi kan hrin ṭhan bak he hin sualnak kan tuah ti lai lo thih tiang amah khan sualnak ka tuah ti lo ti hi um kho lomi si. Cun zudin theng hi hell tlaknak a si bik hoi lo i cun zudin lo zong hi van kainak zong si hlei lo i cucaah cun piangthar hi an thih tiang te an ding lai tiah ahohmanh nih ding zirziar ten um lai tiah chim khawh a si lo i santlai lo cu zu nih a tlaih cangmi hna hi an vong piangthar i an pianthar hnuah zu nih a tlaih ṭhan hna i zudin bu tein a thimi an um ko. Cucaah cun cuti kan ti tikah zudin kha tha kan pek a si hrimhrim lo i Baibal nih a chimmi cu kha bantuk Pathian hmai i a tluk i nun a chimh i Pathian nih a khamh lawmhnak a lakpiak, nun a chimh, cu hnu ah cun fung in a tuk, cu i a ngeih ti lo a si ahcun a nunnak a lak lai ti kha cathiang ah um bakmi kha si. Cucaah cun an thi ko lai. A sullam cu chantawi tein thih zong a um tawnnak hi khate hna zong kha rak i tel selaw theih lo si. Cucaah cun i a biapi bikmi cu zu a din ruangah hell a tla lai kha si hrimhrim loin hell a tlak lainak cu a pianthar lo ruangah a pianthar lo ruangah zudin bu zong an thi ko lai. I cucu ai dannak te si tiah tawite a fiang hnga dik maw te cu van chim ka van duh ta mi si van chap tuah lo. Uh, thawng chimmi uh, a tling ko rua te ka ruah. E pakhat te nan lung tuai lo ding i kan lung tuai lo deuh ding i vun bawmh ka duh mi bet ka duh mi cu zei si tiah cun zudin hi ai lo cio lo. Tahchunhnak ah keimah hi zu tama ka si. Zu nih a ka suai tuk i zu in caan saupi ka nung i cu ahcun Pathian bia ka vun thei i uh, Pathian duhning le zoh dawh tein khua ka vung sa i Cun ka vung tlu i zu ka ding i ka thi beh. Hei ti bantuk te hna khan cun khi case dangpi si atu maka kha uthawng a vun chimmi ka si. Kan cawh lo ding i uthawng ai ralrin bak mi ralrin bak a biapi mi cu tuahnak le ka din ruangah hell ah ka kal lai, ka ei ruangah, ka lak ruangah, cu ka tuah ruangah hell ka kal lai timi kha khamnak kong ai tel lo ti kha voi tampi vun fianter kha kha al awk um lomi si. Amah balte keimah hi zu nih a ka suai lomi ka si. Keimah hi zu nih a ka suai lo. Ki zu zu tama ka si lo ka ti lai cu. Zu tama ka si lo pastor ka tuan bu khan sinain zu tama ka si lo nain a ruang phunphun ruangah khi ka lungfim bu tein ka rak ding lengmang ka rak ding lengmang ko. Pathian rian ka tuan bu khan ka rak din peng lengmang ko i Pathian he hawikomhnak in zu nih khan a ka nuamhter deuh ziar a si siah cun zu a ding i a piangthar a tlu i zu in a thimi pa khan na ka tahchunh awk si hnga lo. Mak kei ka zu dinmi kha cu ka pianthar lo hrimhrim ca tu ah khan si. Ti kha vun chim ka duh. Zu ding zong hi kan i lo cio lo cu. Zu ding zong i lo cio si lo. Khi ngakchia lungfim lan in zu nih a rak suai cangmi hna an vun pianthar i an tluk i an din len ko an tluk i an din len ko te hna khi le mifim pungman te ihnak khan chung i zu pungman te rak din te hna khi tahchunh awk lung ah ṭha lomi khi si. Mah ca cun zu na din peng i zu din nih an lawmhpi peng i sualnak hi ti te na um i zu nih zu hi nai lawmh lungfim tein ningcang tein zu na din khawh i cu na thih si ahcun a fawinak cun pei zu na din ruangah hell na tlak kha si hrimhrim loin na rak pianthar bal lo caah khan pei zu tu kha na rak ri peng i zu kha nei rak lawmhnak a rak si ca tu khan si zu na din ruang hell na tla lo na pianthar lo ca tu ah khan hell na tlaknak si ti kha vun leh ka duhmi kha a si hnga. Cucaah cun ruak cung i zu zu din ruang i ruak cung paoh ah khan kan biakhi kha i khah awk zong kha si lo hnga in te ka ruah. Kan ruah ning zong kha i khah awk si hnga lo. Minung khuasak ning le nun hi ai lo cio lo i a tlangpi thu cun piangthar cu zu kan rit ti awk a si lo. Zu ah khan kan i nuamh awk hrimhrim si lo. Sihmanhsehlaw piangthar zong zu va ding dengdai lio ah va thi khawh si, zun va tluk ta khawh si ti tu kha sudong tampi in vun cing keng u selaw. Tunai zong chikkhat te kan vun chim cangmi Jesuh thisen i a rianṭuannak kong kha sau deuh nawn tein nan vun kan fianh ta deuh kho hnga maw? Zeitindah?